Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi onora ken asó? Onora fottí zon bála asó buli acá gorir. Aijja kissú word loi házir óiyi. Tóile sai cúru gorí. Nombor 1 or mazé rice paddy dyke. Rice paddy dyke ibár mani óilde dán kúçar ailor hoó. Tóile yián Bormíc or mazé lekenti. Nombor 2 or mazé law. Law mani kanunor hoó. Tóile yián Bormíc or mazé upedde. Nombor 3 or mazé in future. In future mani aindar hoó. Aindar hoó de in future. Tóile yián Bormíc or mazé no no. Nombor 4 or mazé luxury. Luxury ibár mani óilde aiyacir hoó. Tóile yián Bormíc or mazé sizze. Nombor 5 or mazé jungle. Jungle ibár mani óilde aiyanci gular hoó. Tóile yián Bormíc or mazé dheyanti. Nombor 6 or mazé surprising. Surprising mani taajub ói zongói, mani taajub ói dibar hoó de surprising. Tóile yián Bormíc or mazé empuye taiye. Nombor 7 or mazé objective. Objective mani akidar hoó. Akidar hoó de objective. Tóile yián Bormíc or mazé yei uicce. Nombor 8 or mazé inconvenience. Inconvenience mani akuaccar hoó. Akuaccar hoó de inconvenience. Tóile yián Bormíc or mazé asi mopremu. Asi mopremu. Nombor 9 or mazé wisdom tooth. Wisdom tooth ibár mani óilde akkuli dat. Mani akkuali dator hoó de wisdom tooth. Tóile yián Bormíc or mazé ensung. Ensung. Nombor 10 or mazé unopened. Unopened ibár mani honókkan jinis akuilla. Tóile yián Bormíc or mazé mopuanzo. Mopuanzo. Nombor 11 or mazé uncarved. Uncarved mani honókkan jinis akunda. Kunda dibar hoó de carved, mani akundar hoó de uncarved. Tóile yián Bormíc or mazé modduan tuzo. Modduan tuzo. Nombor 12 or mazé disoriented. Disoriented ibár mani óilde alabular hoó. Alabular hoó de disoriented. Tóile yián Bormíc or mazé meye momrezo. Meye momrezo. Nombor 13 or mazé association. Association ibár mani óilde mani alagala, alagalar hoó de association. Tóile yián Bormíc or mazé ponti sasseye, ponti sasseye. Toi hás gorí acá gorí aijja sobok onora buzí faijjó. Onorattú zodi aijja sobok fosán lage like goríba, share goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.